Ya, wana watu tatu ekalesia mana ifo tatu tutula ileva ngal tayao. Fa sauli fa fale mai ya. Le maftanga malosia taba. Ya, sauli ai tatu tapo inga visa tora kapati via le tu tayao. Tavol tatu pese ya wana watu maftanga tama. Ya, ele leonda. Angai mai loa tātou a lela tātou pese tim whamumole waftai. Awena mo pati au. Angai mai mo tanga maro se tama. Mo pati tātou. Awena mo pati. And my spirit praises my Leauma. Could not hold him captive, even in the grave. Tanga tamama. Sele pati tato, abre tau na pati. Could not hold him captive, even in the grave. He is Lord. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like running, skipping. I'm over the party, but I'm right. For what He has done for me. I feel like running, skipping. Praise the Lord. Praise the Lord. He has set my spirit. I feel like running, skipping, praise the Lord. He has done such. I feel like running. I feel like running, skipping, praise the Lord. For what He has done for me. He has set my spirit. I feel skipping, praise the Lord, for what He has done for me. Give God a big clap offering, church. Ave taura kapati viele tua leita yao. Ya na wata mai ya le sao, le sukan vavenga man maftanga marusi tama. Le lava sai fa pitole mo tama tatu ekalesia. Mas se for tama so tatu nu Samoa. Sauri tātou tapua I le tua, tātou te lei whawhira I nganga pai o le tua. Kalesia. Tāua I ana vaenga le tātou sauninga. Te me moni mai ai tonu fua. O lona tāua, vai, Elena o ni fua le pipi ai ni ngoa. O fua ye au mai e whamanatu atu ia te oe maua e saune ave lau vi iga I le tua. O le toi ngā tua lea I tātou. O suafa ia pipi I fua ia, tau mai a te I tātou, o le tua siri ese. O le tua manu malo. O le tua matautia. O le tua alofa. O le tua le file mu. So it's a great reminder for all of us as we come to worship God. These banners remind us the God that we worshiping to. Awala le Fatu ia tātou vaenga le tātou sauninga. Belea, sio au le tua, o lea manawatu malawhalalo, o lea ili foa, a wina mai fua. O lo tu si ei suafa mamalu, mamana, ma le pule au malawa o le tua.
fia mai tai le tatou tapoiga le tai au. Let's welcome the Holy Spirit of our Lord. Holy Spirit, I need you. Come, sweet Spirit, I pray. Come in the strength and thy power. Come in thy own special way. I'm on the side of your mind. Church, we need the Holy Spirit. On the side Of your mind. of your mind, you hold the soul. Of your mind, Malemana. Sing one more time. Come, Holy Spirit. Holy Spirit, I need you. Come, sweet Spirit, I pray. Come in the strength and thy power. Come in thy own special way. Whawhewha ia tule oi. Le nganga pa ia le nei tai au. Oh, hallelujah, Holy Spirit. Nganga pa ia mātou wala au I lau a whio. A whio maia. A whio maia se e tai le tapua inga lau whanau. A whio maia se e whapea le whau I ai mātou. A whio maia se I leo mātou iai lau mamalu I le nei tai au. O lo mamalu ma lau whau na mana. E te whasau roto ai mātou. E te o mai ai le while mui o mātou tangata. Te mai ele ori oli ma le whia. Mātou te vivi ai a te oe ma le sarotonga. Whio mai anganga pa ia. Whatumu le nei whale. Whatumu o mātou tangata. I lo mamalu le nei tai au. Hallelujah, Holy Spirit. Whau lau au whainganu enga nganu lue. Whau lau whai pese. Whau lau whaili. Whau le tua le tapo inga lau whanau. Ia I ule tua. E malia lau whingalo. E mawalunga lau vi inga lau mātou matua. Oh, we thank you, Holy Spirit, for your presence. Ang tayanga pa ia lau a whia mai le nei tai au. Ia oe whapapau e whapapau lava. Of your mind, you hold on so. Of your mind, Malemana. Saroma, yawa nase yawa au. Tau yai le vinga, sau ni le wanganga pakai, ile nei tai au. Sia yawa au ile nei tai au. Ave le wanganga pakai le tua.
nganga Papali'itele nei tau. Awala ingalo so me tasina ngale ya. Le tua ile tau. Velo nganga Papali'itele tua ona nava yaso ilana tausinga malana fa malolonga ya te oe le ngata ile tono ngaluenga Papali'itele tua ilana fa malolonga ya te oe lana fa malolonga ya tau la te le tua no ita to le nava yaso sa tausi sa leo sa pui ita to ilona lofa tu noa lona file mu malona fa maoni sa tausi ita to le nava yaso Papali'itele yana famaluyanga Papali'itele lona lelei lona filemu Leo tato yai ilona maotwa ile leitayao Tato te avatua ile taulanga ole viinga E famanua ia yewa Wa oia e tau ia ile viinga Ole famanua ole fanetanga E ia yewa lea le tama Lea loma lea nganga paia E te tau ia ile viinga Ia vi oe tama Ia famanu ino lo suapa mawatu Le tua apelamo, le tua Isako, le tua Yakobo, le tua Israel, le tua Tau Yaile. Yaile viinga famanu mar fanetanga ya sauni fai sausiva ta penga ilo finangalo yalla viinga ore tuone nei tau abatu le taula no vida ile maota ore ali abatu le taula no vida ile maota ore ali Otahuhu
Launi nei tai au. Ave lau taulanga. La eia ilo tātou atua e tō atasi.
Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Jehovah is your name. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your
Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Fili mo umal nei chayao. Cha chu ina chu le vanoi le ngang pa ia le nei chayao. Ya se Fe'etau mo cha chu le nei chayao. Chu ina chu ya cha oe le chu. Fa iloa chu ya cha oe le chu. Ile nei chayao. Fio yo vai lono fuani. Ai macho wala ngaina. Le chaulanga o le vi inga la ei o e cham. Fa afu ai oe fa puru ai oe. Fa pale ai oe lo vi inga chama. Fa fchai lo nganga. Lo fe afio ile le chai o cham. Chai lo nganga o macho fa no ina chama. Chama ia mo runga so vi inga. Fa uau fa unga le nei chai o le tua. I va henga o cho e le tua lau. Ma chau sau ni ngai ia Lupematasila. Fa uau Lupematasila le nei chai o mai sa lau fola. Ya o ma fa chonu ai ma chau chama. Au lo ma chau ola au na i pe mo oe ma lo fina ngalo chama. Chama ia ma o lunga lo vinga. Ai chu mau o ma chau changa cha fa chau fa le chu le chama le chu le halo le chu le nga ia vi oi ia cha chau fa ma lo los pese chu le nei pese ma chu la ia ne le nei cha au si ia chu yo au le nei cha Tawalele Olo o soifu ale atua e au mai tatou Tau fima wile Fatu tua savali pe le toi mama oh yeah Mama no si taule tawalele Soy fuade atua e amai tatou Tau fi mawile Fatu tua savali pe le toi mama oh yeah Aluru mai le ko Paulo fa unga tamai le nei chai au. Ilen o ba nga tkoya la nga luenga tama. Ia ila fa unga mana. Tu Paulo vi inga ya toi. O fa manu o fa le changa o fa le. Ia vi yo vai right. Yo va saromba yo va naso yo vai. Ia vi oi. Mali alo mali nga pai. Ani. Yeah.
sala la mai la fafte. Ola tau langa malau. Surua ina nei tai au. Tonu fo ile tau fa mama mina lea. Le vai ngola surua ia. Me surua I me ori. Tu pete mawela ngal benga la pisinisi. Ia malau tau langa I fai le lo tuma lie mo le tu. As fa malosi mo oe mo o wala fa inga tau langa le tai au. Ramo mele salamu se lau luas fun ma le valu. Foi mo mua ma le lua. Wa ya mu ia ila to umma o e matata I le tu. La to e sava vali o nala. O foi pe lua. Wa te ai me nga lu e ai o lima. E ya te oe le manuia. Ia te oe fia. Amen. So na wa mamla mai le. E tatou fa malosi nei tai au. Ora tau langa la surua nei tai au. Me tau on tatou matatau I le atua. E tau on tatou tonu I le atua. E tau on tatou fatu tua I le atua. Oe mau la tali ma le afina le tua e malama. I le sfurwa I mataulanga. I le tai au ma le tai au osa. Te tau ia te oi. E mana mia o tatou tonu le tua. O si usita I le tua. Ma fai al fina ngalo le tua. Ta mele le fai pelu fambai. E te ai mea ngā lue ai o lima. E ia te oi na manuia. E ia te oi fia. O tatou ni atu nuu I ngā ruenga. Maluru. Te usu tai au. Ai tei loe. O au ngā ruenga ngā te ale fai. O mea sa ngā lue ai o lima. E mō mai tupi. O na vese leo tupi le atua. A vese leo lau tupi. O mea ta tau on tatou fai. E tau on tatou wha mua le mea o lofi ngā loe le atua. Pea fai ea. Pea fai tātou tāra lofa I le tua. Pea fai tātou te ola matatau I le tua. Ola suwai malo tau ranga le taia. E tātou fai ea. Ia e loa ma au loa. Ia fia le tua ia te oi. Whamanuia fai le tua ia te oi. Whape fai maau le taia. Tātou rai me le taia au. Whamanuia le tua lau fai ngā tau ranga le taia au. Tātou pesi. Forever,
mai lo atam tau tatou taulanga nei taia. Le tua tama, le tua le alo, le tua langa pa ia o taulanga ia la whanau nei taia. Whamia tangata mrana sa fua. Bisinisi o ngā luenga, o me o masa mato maua nei tuku tama. Ma tau whamanui e la whanau nei taia. Yo mato loto, mato fua i ma le loto atoto. I fia me e lau fia me whamanui yo mato tangata. Ai fo i ari vi inga ia te oe lo mato tua na o Yesu. Ya, taimini nei o le whamanatunga, ta pena lo loto. I tae au mo le whamanatunga. Ya, so atu manuia. Ngā lue atu lau whai ngā lue ngai tu whai nā tu whamanatunga. Maua tā ofi, tātou talia whatasi. Communion, luka lusu male lua whai upa sumale iwa, mua mua koronito, mua lusu wha lusu male lima. Na whetalai Yesu for may do this in remembrance of me. Ma Yesu, iau tau whaia le nei mea, ma whaamanatunga, or in other words, make sure you do not forget. Teo tena nome e ono whai upa e sfurumale lua, na whai eile atua I lona nuu. God said to his people Israel, be careful lest you forget the Lord who brought you out of Egypt. You know, human as we are, but we shall never forget the real essence of communion. Communion was so much. For this is what the Lord has done for us. Expiation. The word expiation means removing the guilt, declaring you righteous. Wave ese lo guilt po lo no for sala. I will declare le tua la wamiotonu. But you know, none of us can ever be righteous. The only reason why we were declared righteous is because of what Jesus had done on the cross. And he said, don't forget that. Must remember. Propitiation means removing the wrath of God. You know, before you were saved, the wrath of God was resting on you. Before you have Jesus, the wrath of God was upon you. But the Bible says that Jesus came and gave his life for your propitiation, meaning God has removed his wrath on you and he has declared you righteous. He sanctified you, meaning that he has made you holy. You were nowhere near being holy. But the Lord Jesus went to the cross and made you absolutely holy.
And no matter how much we fail in life, Jesus has already made you holy. And you know, you can enter into the presence. The Bible says that now we can approach the throne of grace with confidence. You can go boldly into the presence of the Lord, knowing that you are holy, not because you did nothing, but because the Lord Jesus made you holy. Think about this. The Lord said, don't forget that. And first, and He justify you. God declare a sinful person righteous. This is incredible. How can you be declared righteous when you were a filthy sinner? But there's no amount of any righteous we could ever do in life that allows you to enter into the presence of the nothing. There's nothing, no matter how much you can be righteous. Never enough. But you know, when the Lord Jesus said He justify you, it means that now you can enter into the presence knowing that it was not anything you did. It was Him on the cross that justified you. 1 Corinthians 6:11. You were washed, sanctified, and justified in the name of the Lord Jesus Christ by the Spirit of our Lord. You were justified, sanctified, made righteous, declared righteous. The Bible says, do not forget that. Hebrews 10 verse 10. For God's will was for us to be made holy by the sacrifice of the body of Christ once for all time. He has done one sacrifice, more than enough, till eternity never loses its power. The Bible says, and Jesus said, do not forget that. And in verse 11 to 12, the Old Testament will enter into the temple to offer sacrifices. The Bible says repeatedly every single day. And the Bible says, the sins of the people were only covered so that when God sees from heaven, you're covered by the blood of the animals. But the sins were still there. But the Bible says, one sacrifice He did is good for all time, which perfected those who are being sanctified. For all time. Never loses the power of what the Lord Jesus has done for us. One sacrifice He did was more than enough. The Bible says, but He offered one sacrifice which cover our sins and remove all unrighteousness. In Psalm 103, the psalmist said, Lord, I shall never forget your benefits. For you forgive all my sins and heal all my diseases. You rescue me from destruction. Crown me with loving kindness and tender mercy. He satisfies our soul with good things and renew our youth like eagles. This psalm spoke to me when I was in the hospital. Because sickness was about to destroy my body. But the Lord Jesus said, I will save you from destruction. I will crown you with loving kindness and tender mercy. I will renew your youth like eagles.
how true that is. May renew your youth like eagles. Last Thursday we went play golf. I was in the bottom of the hill and green. I said, Lord, I want to test this. So I ran uphill. Like for the first time, I've never done that for a long time. I said, Lord, I now know that this is an absolute truth. He renewed my youth like eagles. I vayoto elena ditala e fai mai. Real. O to esau lesi palima ngai anu fa perunga ko mo elunga male ako. And I said, Lord, this is true. To te lo o tole upale atua matua I moni love. And the Lord Jesus said, do not forget. And he said to the people of Israel, lest you forget. I want you to stand on your feet this morning. And I want you to remember what he did for us on the cross. We are yet to fully understand what he did for us. The depth of his greatness and his love for us. I told you, church, we have our communion in the morning and night. I had my communion early this morning before I come. I know that I need to keep reminding myself what this really means. This is not just a sauninga. This is the real thing. This is actually what happened on that day. For my blessing, my healing, my restoration, my everything. So I want you to take the cup and I want you to look at the cup and the body of Christ. The emblem of his body. The emblem of his blood. That gives you everything you need in life. That gives you anything you may need in life. The communion is the meeting point of humanity and God. Communion is the meeting point of humanity and God. The place where you cannot do anything. It's a place where the power and the divine act of God will take over your situation and completely change anything that you were not able to change by your strength. Mela le tai au le au e tauli maina le tino ma le toto lo tato wali Yesu Kristo. Fai lau whaafetai. Ai te le italia ina. Say, thank you, Lord, for what you did for me on the cross. I could never understand fully what you did for me on the cross. More than anybody could ever imagine. Daddy, I thank you. As we are about to receive the communion this morning, Daddy, I want to thank you so much for our Lord Jesus Christ. Thank you, Jesus, for dying in our place. Thank you for our salvation. Thank you for your forgiveness. Thank you for redemption. Thank you for freedom and deliverance. Thank you for healing and restoration. Thank you for prosperity and wealth. Thank you for expiation, propitiation. Thank you for the best sacrifice you did for us. Good for all time, which perfected those who are being sanctified. Thank you for the blood of Jesus that sanctifies us, justifies us, redeems us, restores us, and blesses us, Lord. Thank you for your mercy, your grace, your goodness, your kindness, your favor, your goodwill. Thank you for your promises, Father God. We shall receive all this in the name of Jesus. Whamanuia mawhapaia I lo tino ma lo toto. Matau talia ma le loto whaafetai I le nei tai au. I nā talia ia, ona toe whaile o se si au whaafetai I le atua.
Ia te oe le vi inga. Ia te oe le whaamanu. Ia fo ia tu mea uma ia te oe. Wa fitai le atua I lo whaamaoni ma lo olofa. Vi ia lava oe lo mātoto. We thank you, Jesus, and bless you, Lord. Amen and amen. Ia le atua ni tai au. Ia, fatalo foi lo neipa ma fei neipa. Alo lava le soifua manuia. Ne ia sasai fa pitoa. Le sao tama. E fatalo fatu il tatou ainga. E mei se fa pitoa le fatalo fa ni tai au. Le sunga le fa fiangainga. E se angingi. Vaafusuaga. Ia e mei se foi le filetua ia mena. Vaafusuaga. Whaafitai ai le atua o mau fot nei avanoa tātou whelo ai le pisi o le lua sketcho le nei tausanga ia whaafitai o mau le avanoa mai tātou mafuta ni tai au ia a le la atu le avanoa I le matou sunga ia whaafitai ati estou malolonga malo ale pipese ni tai au a le la atu le matou vaenga le o matou polkalame ni tai au. Ia via ni avanoa fa ia musu yo le mato tama fa fiau so nga sepi ia mesole o si tai tai ma fa fiau nong lang mesole mamalo tama ni tai au fa talo fa tuel sofa man malo Yesu Keriso tato e kalisia fa talo fa se wo se tato tato mafuta lalo ifun malo le tu nei tai au fa talo fa tu sofa man malo Yesu Keriso Fatu lava se fatalo farsunga ia. Se angingi mal fartu le taiau. Iong fai on tatu mafuta fata si la lifo na mal malu le taiau. Fatalo fatu ia te swafa man malo Yesu Keriso. Io laso ne laso tama. Ia la matu tamfa ia tu. Fatino nai. Siva ia selua ia man mako SKIT de kasi. Ia avea mafaoso mo oil tina ma oil fa nau fa ungo nei tau sang io on matau siva mo mo ta ton ya tele a upu fa ta ton e tele sa le malo le tua pe le kalko ia va ai lei vingo le pese makanga ia mai lo le kaua mo oil mo au ia ka ko savringa ni ka sang ia bala tama ia sumaya ia fa manuia le tua lau Falolongo le taiao, from your fellow sila, how full macho, fatinole, macho, teaching the taiao, so for Yesu, amen.
au le fausia e no le va o matua tumule la lolangi le sala male amioleanga wali le eselo to tangata mai le atua o amoli muri o la to lava mana onga wale il se lava se mata u le atua o le fo se o sta ila na fionga wa tumule la lolangi le sawanga o le fasio tangata tau fa se ngaoi faitaanga mami o leanga o malava wa avea fo'i leanga sala ma mea su malia ia so uma ma ua whatau wemu tangata le ami o tonu o e malolosi na sawaina e vai vai ma ua lea se tasi no toi tu mo le ami o tonu ma le whaamasinonga tonu o le atua e ui nā tamamai tangata ma mawhai o na lato fausia a ai fai ngaluenga mati na ese e na lato whao ngā lato tāleni ma mea lofa mai le atua e fai ai le leanga nai lo le vi inga o le atua na sila fia Yehova ua tele le ami o leanga o tangata i le lalolangi ma o manatu uma o loto tangata ua na o le leanga i aso uma peitai i le loto lotoi o lea pongi sā ma le ami o leanga sa yes tangata e tōtasi na tu maulo na wha maoni malana mi o tonu i le atua o lona ingoa o noa sa vali o noa ma le atua ma sa avealo na usu stai ma mafua anga na whaolaina ma Lavea ina i oia ma lona ainga Ya Fe'etau. Yo. Amo. Semu. Mike. Mai ka ko o ko le maua. Wale ko le ia. Le ka ulanga ro o foi kana. O vale a mio le anga. Ya Fe'etau. Amo. Semu. Waio ko sia fanga. Penga ku ska ko me ai. Ka penga ku ka ko me. So la ko ke kalo ile tu o sa wai. Yo le tama. Ya. Noa wa mai o luma le unga o tangata uma awa ua tumule la lorangi sawa no ilato fauta foi o au lava o te fau matia ilato ato malalangi ia e faia se vaa mo oele la au o le kofa e te faia ni ana i le vaa e te puluti ai foi le leu matua i pulu ia faa pea foi ona e faia e tolu se lau a koupita o le umi le o le vaa. E 5 ngafulo koupita lo na lautele. E tolu ngafulo koupita fo ilo na maualunga. E te whaia se wha malama le vaa. O le koupita fo i e te wha umaina i lunga. E te whaia fo i se whai toto o le vaa ilo na i tū. E te whaia ni ona fo ngā vaa. O lea o pito i lalo, malona lua, malona tonu. Whauta. O au fo i o te whao i nātu le lolo i lungo le lau ele ele. E whao matia i mea ola uma ua iai le mānawo le ola o i lalo le langi. E whao mai le ola o mea uma i lalo langi. Ai o te whatu mawina la o whianga inga ma oe. E te ulu atu fo i le waa. O oe mau atalii ma lau a vaa. A toa ma vaa u atalii. Whaatasi ma oe. Paftai tama. Amo. Ya Fe'etau. Semu. Mai. Vai sa fanga. Au ka kalo ko hangi.
Fekalai mai le atua ia kia o le a whaaumakia le lau langi ni ei. O le a lolo vaia mea uma. O le a whaaumakia kanga kaola o i mangu. E le ei se. Le ei o le waka o mai le atua le me whai. Fekalai mai le atua. E whau le waa e pau leo le me. Whasau inga i kako. Waka o mai fo i le la au. O le kofa le la au. Kei lo le la au le lungo le maunga. La au kongu wale ngā. Wa kau mai foi longa bi ho ro. O ka mai la unga. Mai le la unga le kofa fa piko i ruma. A kuru. Kui. Mai le mo bola au. Ko. Oi. Afe mika longa ro. Umi longa. Mika. Ko me re ora. Aloi sori. Sole. La ko mo ye ni. Ako la ai no mai o ka koi mai fa Se papu ka ko vingu ai ga. Pasau miki. Kama ye. Wa. Wa we man pa senye di lau. Lau be. Wa. Ko pasau lo na. Le mai ya kamaro. Sole te fa ka ni mai sole la fe o ki o nga ka ni va ke lu lo. Papula. Yo, pasau le. Mangaya, awa kingo mai. Amo. Ya feka. Bayo ko. Pai aku ka ko marwenga, sia fa ka. Yo, sidang mai. Wan pa senye ne Ona ko tau yo ka maka. Yo mai so sangi sa. Dia. Esen mangayo de lai. Oiga. Ore. So. O usoi. Longu oi. Ko fai ka lai mai le atua o le marosi o malava. O le a fa o makia le lalo langi ringe. Sole. Au le o le a wakla e fa la inga i ka ko. O le maare. La me la fa o Ai, ma ki so le soangi e la whaunga. ma o le va ka le la no. Au le a wala e fa la inga i ka ko. Kako a inga. O mai? Se o mai so soangi e fa le va. Nga foi foi mai dia la pa. O se o ke ofo wai. Wa ri e foi no le maunga Ea, le. vai, Ko vai, ma o vai. le sambi. Lea e alo me ngala. Ai ga le. Wa ni amo. Wa. Ya. Vai de nga ko ka. Nya. Awa ya ya. Kunchang kang ho. Kunche kantoro watiko. Mantario hotokoto. Gangyu. Ta kono de tupu tangata yu chaya. He is the king of universe. Amo. He is the Lord. Ole tupu lea. Ole. O mai ka puaya ka tono de tupu le. O lai ta tau matato ainga. Ole lolo le fetalai ai noa. Lavanga i fora kupua. Ole tua. I fora kupua. Ya veta. Lavanga ka kala. Ona ifo ya ka tono. Ke pala pa ya ma. O lai Fai o ako bro ko ko marwe. bra wa fine. Ko la ko e. Ko e ka o ka ngaka e o mai e fa ba. Vinga tono. Alwa we ya O lava ole tua. O usoi. Kari noa. Longu oi. Noa. Ta kadi ase fa ya. O mai e fa le va. Pau le ole ko. Ko fekalai mai le There's atua. no one Au God. makia le lau Only langi is ka. God. He is alive. Ke ofo. Le tua apara. Le va mai ofo ngai. Ole tua le no. Ngake la ve ai. Bawa lunga bawa. Noa. Bawa lunga foi na. Bau ke nga sau nga lolo ma ko wan la ko ba. Sebo. Noa. No, alu Ke sau ke ofo na nga wole inga ula ulu al nga. Ke ingwa. Le va ngai. Fango. Pau le ole fa mau le lu ma ke. Ya, ando sa kwa. Keti. E ka uemu mai ya ka ngaka e ko ka ma. Atawa. Ya dia tono. Ya anu beka ko. Ai beka ko ba. Ya dia tono.
Oe lava le tupu. Ambau alunga oe. Hey! Teresa! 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 Calla. Boleh tahu tu pakai apa? Boleh apa? Vai, sosona roho kaya. Sosona roho. Wala ile mai fulia. Mai fulia. Ya feka. Oke vai kwa ke faya awari. Selomiki. Se mai ifo. Ele se akwela de ayo ko sole. Ya dio. Ayo bawa luga na boy. Oh, ya feka amo. Anda kau. Kau ba ai le ang lau lang ni đâu rồi. Sorry. Chef. Ayo ko sa fa. Awat pa pole ya no. Awat pa pole ka ko ya no auso. Awak ber ka ko ba. Ala uma. Ana ka ko. To ko la kasi ya ka uyo ka ka mo ye fa ba. Keti. Okay do inga. Wale ba nga isiva iya nga wala ko fa nga fa ba. Oh, nakako. Oko saupe por Lavea. Semo. Ko saupe le por Lavea. Ole. Papa ura apa no? Seo mai e fa ba. No. Paulo le wala wa mai le tua e fa inga ka ko wa inga. No. Seo mai e fa ba. So fa ma po so se fa. Ya lava ko ke ka wemu mai lava. Ya fa ka manga ele foi inga. Oi, sorry. No, eu que ofo ko fa maurulunga. I love you no. No, ya wanele. Que ofo le leva ko wi for nga o mea. Ya fai ko ke no le anga pe o vai le lo. Ah, wa tu pure. Kai umba ya. So wangi ka ko ke mi lo desa. Ha? Kai fo. Aru ga wa. Ya vi no. Ina ulo tuia oe a to molo ai nga umma le va. Awawa o iloa oe o le amia tonu yo uluma i le nei tupulanga. Ie ave tai fitu i manu vai wha umai mama, o le manu poa ma le manu whawhine, a o manu vai whae le mama e tai lua ia. O le manu poa ma le manu whawhine, o manu whelelei fo'i e tai fitu, o le manu poa ma le manu whawhine. Ia ola mai ai a la tau whanau le funga i le uma, a wae toi fitu aso, ona o whaatoto ina i fo leo le ua i le lalolangi. E whanga fulu o nao, e whanga fulu fo'i o na po. O te saoloi e sea fo'i le fonga ele, o mea ula uma o whaia. Ya feta. Koe fiku aso i e koe. La o mai mang. Kai lua mai kuai ngā mango le mang poa ma le mang fingi. Kala luar whai. Kala luar whai. Ka tono na varia tu e na via i tatou. Wah. Kai lua mai mangu kong. Ah, mai walunga o e de tupu. Ya. O e la varia tu a ka pungi e le tuar whai. O mai. Ka tono na varia. Wale. Wai! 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 Wai, wa sorbe. Diola! Wah. Ko kari kongu la me o feko. O que le fai ako foi la fa mo kia la langi. Ko e o ka ko ka kai ko. Ka ko ngofo e peru ngor va fa kari si ko fikala mai le tu. A tonu le wa sila. Mai mai mo le tala na fatino ina. El maftanga tama. E te ata foi. Foi folingo se tala mali. Ai te lele o ongolo fa ilo mai le tala nei. Wa to o mai e tama to fai ma fa manatu mo oe mo au. E onga le taunu onga le tangata te e le atua. Tangata e le fa alongo ma le usitai e tu sama le tau alanga noa. O le vaa o le fa o la tanga lea mo tua ile la lolangi tuai.
Na lave ina i la tau peta i wala tau mesia le avanoa. Ono le loto wha mawalunga, le loto te te ma le wha longo. Mo o le alala nei fale te le italia Yesu e ve mali wha ola i lo olanga. Tangata malawa na te ia noa. O loo se oli i la tau. Ai mo le ekalesia le tai aule nei. Pai mai fetala inga Yesu, mata yo lus fu malfa, tons ful malima si ol fasu malfa. Mai fetala inga Yesu. E mawai le langi, e mawai le lalo langi. Ao a fionga e tu mauia. Ao le aso, ma le tu aso, e le iloa se tasi. E le iloa fo i angelo le langi. E le iloa le atari o tangata. Ao na o tamalawa. Ai peio na po noa, e fa apea fo i pe asau le atari o tangata. Ao a fa peio na faya i o na po, ao le io le lolo. Na ai, mainu, faya ava, ma fa avanga, se i o lava le aso, na uluai no le va. Na leilo fo ia i la tou, na ia se ia o le lolo, ma ave se ina i la tou umalava. Pai mai fetalainga Yesu, e wha apea fo i, pe au toia fio mai. O lea po, e le vau tangata e to olua, e avea le tasi, e to ua le tasi. E olo wha tasi whawhine e to olua me olo ai saito, e avea le tasi, e to ua le tasi. O lea, i o tau matalai, a wato te leilo le aso, e sa wailo o tau wali. O le mele i o tau iloa ai, ana iloa le matai o le ainga, po le whea po e sa wali ngaoi, se manu na te leo leo ina. Na te le tu olo na fale ia Elia. Pa mele whau po e fast food ma le wha, o le mele le kalesia, i o tau nofo sa auni ai, a wa o le aso o tau te le mana natu ai, e sa wai le ateli o tangata. Ni o tato pupu le lalang nei, ma le sua malio le lalangi, ma le tino nei, ai ngalo ia te oe, o na e ta pena, a wā, o lo tato whaatalitali, i le whaamoi moi ola, o le sitianga, ale e kalesia, ma le tamai maa moi, pe ona whai maili whaupoe whasu ma le wha, i o tau nofo sauni, a wā o le aso o tau te le mana nua tuai, e sau wai le ateli o tangata, i le suafo Yesu, amen.
So ya vespache via le tu le chao. Praise the Lord. Tina fa tele spachi malaya mafutanga tamama tapedanga ave spache via le chao. Fatalofa ya fatalofa tatul fa Leauma Palestina isina fatalofa ya ele ngasenga sia ko inga. Ia le kalau sia le o ko fale amakanga e ko vai. Amen. Le fia malo si mai o ko fale han se lo mia ko hali piccolo. Via le tu le chao la meto ave spache via le li av tai tamal la so tapedanga. Wow. Ya, oleh sao tamale tatu ikalesia lo fatasi matatu. Au so foi masol ngalwenga Samoa, ai ole upole tua e fatalo fatu. Nei la femeson le no tawe tula i maloto mawalalo, nga tumul fa lo fa felo ya tut pa i ole kalesia. So sungal tamal fale masol fatua. So ya sepia masol fatua ya so fatalo fatu pa i maulunga sungai fa fenga. Langolonga masol tu fatua. Fatalo fatu sengo to ina fatua le ngata foi le fatalo fatu itina matua. Tama matua le ngalwenga. Le whangarilo fatalo fatu tia akono e meise o nei whanau talavo lava nei tātou whanau iti. Ia le tua malo tama le whai ai tema le aso. Ia le whauna le la mori le aso tātou ia noa. Amene. Tātou talo le tua. Whaafitai le awa noa o mātou mafutai mau wauna e meise o le kalesia. Na noho e whaatanga ala mai le tua i mātou o le whale. Tula i e lita au e tu wawina lau upo e meise o le folofolo ino lau finangalo. Nei tai au whaafitai mo ai tema e maiso mea uman mātou whai ngā taulanga ia te oi. Na mātou saune e whalongolongo i lo whina ngalo whetalai oi, talo fwese loto nei tai au ia whamaluluina, se loto mawalalo e whaiona talia i nā ilau whetalai e maiso lau upu. E maiso o whea au mātou wamaile nei tai au, whola mai ala i ai tema nai tama o au nau mātou Muava'a i ai nei tai au mori mawina. Mai a mea uman nei tai au o le viinga e fo ia ai whaafitai lau whaunga nganga pa ia, tai fo le poto mai so le falinga e folo ilo filngalo ine fa manuia le tua tama mai so le aso fa to e fa si de tonu i tama umo le kalesia ai mai so tama umo le tunu e fo le vinga ya te o le aso no lo swafa Yesu alanga le fa na le tua amen ya ola mai ale upuleta on fa yelo se talo fa to lava mo tama umo lava. I know we're going to pray a specific prayer for all the fathers in the house this morning. Ole asu ela tu si le kenese ono la skipi mai la lesi vaenga la amata la faita do fai peli mal suma lua. Genesis 6 verses 5 to 12. Ia ona manatu fole taimi ia le mana il melen musu male sunga ya sepi e tasia sounding o liaso la mela fai la sa ato amene e kaua fa ko ole upole tu wala e kau e kalu mo ole upole li amene e mai so tama we are the leaders of houses o tātou tai o le kalesia o tai fo o tātou fale e tāua tele le upule aso le e mai se fo le tangata o noa e mai se fo le melo ele upa pto mo tātou uma le aso ke nese ono fai upe lima le sifurma lua la fai tau mai wasila fia le ri wale anga tangata lava wale anga tele lava tangata le lalulangi o manatu uma o mafafau ifuai o la tau loto wana ona le anga yaso umalava wasala mo fo le ri ina ua fai ia tangata le lalulangi ba wati ngai lona finangalo na fetalaya nei leo le o te soloi ese ina le fonga ele tangata na o faya o tangata mamanu vai fa ma me fetolofi a to mamanu felelei a wau o salamo no o faya ila to a noa walo fangia o ye le o le talale nei ya noa o noa le tangata bi o tonu ia male sao i e tu pulanga maia sala fe wai o le atua manoa wa fa na wa fo ye noa na tali e to tonu o semu mahamo maya feta wale anga lava laulangi uma i luma o le atua ma ua tumu laulangi le sawa wa sila mai le atua le laulangi fa auta foi wale anga lava awa o tangata uma wale anga ia ila toa la toa mio le laulangi tau mal fai upe valu si sila leva o mole le kale selu mal fai upe valu mal fai upe iva verses 8 and 9 a noa walo fangia o ye le o le tala le ne ya noa o noa tangata mio tonu ia male sao ye tu pulanga maia sa Lavea wai o le atua manoa. But Noah found grace in the eyes of God, of the Lord. Si sila lei tama, e mesi fo le kale si o te leo fo le ngata o lai tama ya o ngai le upulea, e o ngā mo tato uma. But Noah
Ai vele upupat longa winga ia mea makaukia ngai lunga aku. The wickedness of man, the intents of the thoughts of his heart was only evil continually. And the Lord was sorry that he had made man on the earth, and he was grieved in his heart. Malatua ai alu lunga atu le famaltu spaia le faiupuna e kolu famai ua wale famai le kala kuspaia e le famavau na fina ole nganga ole atua malatanga talonga winga kwa grieve ale nganga paia le mesa tupu funga ele. The spirit of the living God was grieved. Aisha ongole ambionga tangata sa tupu generation na Noah. So the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast creeping into the birds of the air. For I am sorry that I have made them. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Have a deeper desire, all the fathers in the house. You got to have a deeper desire to become a father who finds grace in the eyes of the Lord. E makuanga ngau aru loko o se tama, e avea o se tangata e lofangia e le atua. Because we were so amazed to see how these mighty men of God survive in an environment that is so corrupt. Fa feonga survive maola ngoa i se sisio manga. E makuale angale amio tangata. How this man of God, fafenga survive, fafenga ola kamalole, fapa inga, ila sio manga o tangata anga sala. Fafenga survive. How you survive, and how you live a holy life in an environment of people who live in a sinful life. Fafenga maule loto tamalole ile kuala ki kilo. Imagine kilo le fia milionga o tangata ia ukafa. Anga o e ale ke kuinu mo le kua. Fa fega yola sko ngasi sio manga fa pea. Ke fa sanga fa pea ya milionga ke fa sanga fa pea corrupt, ke fa sanga fa pea violence. And in the midst of it, from but Noah found grace in the eyes of the Lord. Wow. Because I kilo le fa fanga mai. E kele mga kalangoa le fenga foul melea. Le sala tala sunga Leauma. Le memo bualanga famai ole kemi le ngoa. E fa kusa ele akua le kemi ole fa kali le rapture. O Yesu nga fa le kala. E pe nga pongoa e fa pe ngao nga po le atali o tangata. Now Matthew 24 verse 37 to 39. Se kala mbua kwa nga mela ikia. Ai pe ona po no e fa pe foi pe asaula tali o tangata awa e pe ona fai ona po au le io le lolo wala to ai mainu wala to fai ava foi ma fa avanga ia wo o lava ile aso na ulu atu ai no ile va na le lo foi ila to ina se ia o le lolo ia ave se ila to uma fa pe foi pe asaula tali o tangata e fio mo fa pe asaula tali o tangata ile a not the second coming. Al rapture langa ala Fe'etau tua le melanga le melanga o Leauma e avele kas e kuole kas it refers to the rapture. Fa mai la ingu ai la ingu le ele se nga vai nga o nga ma fa nga mio vale le ma nga yo mangingor kala sa fa ile ma fa kamba nga o nga o le priority nga fa kumule la walo nga le ai ya souma ele ma fa le akua le lo le akua sa mo melon kolu fa ya va fa ya inga ya mana tua la fa kal fa mbua nga mai wa saule atali o le tua fengo fo ai matali o tangata ya wa kele interpretation nga me pat ka kele ke fa se nga oi fa mele interpretation o atali o le tua refer mo o fa nga wa mi ko ngo se ku foi nga fa sa nga i mo le fa nga wa mi o le nga foi nga ko punga mai ya kaino akali o le tua it can be true. Alasila interpretation ke lo manga ya fa ki kilo ia. O mo foreign angels o kali o le tua nga mai le ku foreign angels or maybe kings nga mai le ku prior to the flood. La nga ki kilo fa kala nga menga e mawala ku le fa lo mai pe from kalanga can be true. It can be true from talanga sa o nga interpretation nga mai le ko mo angelu mo tanga tapa ia mai fa ngofo fa kasi ai mai le lo langi. Po pule la ko me fai. Fallen angels
Fai poi po kwale kanga kai le manga oi. Longa winga o fakele inga la me mo fe so inga fa sa inga. A mio le manguia. Fa longa fa la ia le la fam kala ko me mo pe telo tolo fa pe so valu lo fulu. E sapo tele maunga. Awa o ke risu foi na maliu o ia fatasi mo sala. Ia. Le amio tonu mo e amio le tonu. Ina ia te ina e ia o tatou ile. Mo pe telo tolo fa pe so valu lo fulu. Mo pe telo fa pe so valu lo fulu. For Christ also suffered once for sins the just. Sai mai ha mon, sai mai. Lua pe telo lo fa pe fale lima. Lua pe telo lo fa pe fale lima. Awa a faina le fasauina le atua ngelu o e nang sala. Awa tu ina tu ila tau le lua o le pongsai se oli. Ia tau fia ila tau e o le famasinonga. Ele i fasauina fo ile la lang tuai. La o noa le ta la ile a miotonu o lona to avalu lea na faolaina ina wa au mai le lolo ile la langi fa le mata. Verse 4. For if God did not spare the angels who sinned but cast them down to hell and delivered them into chains of darkness to be reserved for judgments, rebellious sons, angels of God. Ngau mai le tu le kemel frat man tu le ka le flat le kemel ngoa. Ai alu kemel le fenga fo le kemel fenga kwai kusika kal ngoa. Ngale Paulo mele ke vai o atali o le tu. The sons of God were intermarried with sons of men. You kayongo fai pefitu. You kayongo malefitu. Yuta fai poyono malefitu. E pei o sotoma mo komoro. Ia. Ma ai safa vanga ai. O fai taanga pe o ila tou. Mo muri atu tu na nau ese o le tino. O le o tu mai ila tou e fai ma fai longa. O fa salaina ila tou ile afi e fa vavau. Why? Ono. And the angels who did not keep their proper domain. The angels did not keep their proper domain, but left their own abode. He has reserved in everlasting chains under darkness of the judgment of the great day. Verse 7. Now wait. As Sodom and Gomorrah, follow my as Longawinga, Kukusale Lay Melana Tupu, Kemile Ngoy, Walia, Malakeme Sotoma Comoro, Lalaga Sala Sotoma Comoro, listen. And the cities around them in a similar manner to this one. Similar manner. Having given themselves over sexual immorality. Manatua. O atali o tangata, fallen angels, maybe kings. Wa mai le tua fa no foi matanga mafana o la toa sala la fai, leva marcus paia, intermarried. O fai avanga, o fai poipo. El kusam, lenga fa ka wangel kene se yongo. Bai. Having given themselves over sexual immorality and gone after strange flesh and set forth as an example, suffering the vengeance of the eternal fire. Bai. Ele ka kom ka upula nga amene a le menga sa kupula makanga nga le fia ile kuwa o le nga sala le. What happened to mankind in the days of Noah? Lan menga kupula le tangata ile kemionga ngoa e korua me kele kalangwal ku sekenesi me momua ala fa kal fa po le lima fa bel kala ku spaya evil intention in the hearts continually kun fa po lima kenesi e ngo fa po lima kenesi ono fa po lima fa tama fa le ya pas. O sila fia le atua ua le anga tele lava tanga tele lalangi o manatu uma ua mawhawhawi fuai o la tau loto ua na ona le anga ia yaso malava. Then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and every intent of the force of the heart was only evil one time, 2 times, no, continuously. Ale anga yaso umawai. Evil intention in the heart continue. Manatu uma fa loto wana ole leanga ya so umalava. Dalawing ole me. Ole intention evil, ole motive evil. Ole nganga ole kuwa leanga ole loko lo fa yaise me leanga. Now imagine nowadays. Ya fa be le family kala su e pe ona po no fa pe na ona po le fa kali le fia mai ole kali ole tangata. Imagine.
O mafau ngor tangata yang kai miongoa. Lewa tupu kai leke so fo mai ola fata tali si tianga amene. Nowadays, desire to be rich, desire for personal gain, murder in the heart, causing divisions, fantasies, mafau ngai mevalea, thinking of harming others, praying for the fall of enemies, celebrate the fall of the enemies, self-promotion, self-glorifications. You get the credit, not God. It's all about me, the I, myself. Now, evil intentions. It's all about me, myself, and I. Lona lua. Elenga ka my intention e evil. Longa lua fa my full of corrupt. He ka mo fai bosuka si sulua. Kene senga yongo. Ua leanga lava I laulangi I luma o le atua. Ia. Ma ua tumu laulangi le sawa. Ua sila mai le atua laulangi. Fauta foi. Ua leanga lava. Awa o tangata uma. Ua leanga ia I la atua la tua mi o laulangi. La vai le fa pejadia. Sukas. The earth also was corrupt before God, and the earth was filled with violence. Ka fi mangale upulanga luanga. Fai bosulua. So God looked upon the earth, and indeed it was corrupt. For luanga mentioned corrupt. For all flesh has corrupted. Corrupt, full of corrupt. Famebel kala Yesu e pei o nga pongoa. E fa pe ngale ke minge o ka fakali lisikianga. Amen. Now look around you. E malosio le corruption le wo yai. La me otupu wale anga le lalolangi. Eve le upulo le corrupt. To degrade with unsound principles or moral values. Wale anga fire values. To twist or alter from the original or correct form of version. To cause deteriorate or lowering in quality or character. Destruction of purity or effectiveness by allowing entrance of faults or defects. Loss of soundness, purity or integrity. To become morally depraved or debased. Lacking integrity, contaminated, unclean. To become dishonest. Le upulea, le kawa le kuwa le mena tupule wa tupulanga noa. Twisting and alter what is true. Loss of sound judgment, purity and integrity, become morally deprived or debased. Dishonest and unclean, lack of moral values and destruction of purity. Ela fa Samoa. Mi milo fa se sele me mongi. O le se fa masilonga sao, matonu, mama pe fa maongi. O matua leanga faya le amio mawayai se tu boye tu langa le fa maongi mapala le sa mio pulea mawola se langa fai me ele ma matanga corrupt. Now look at us right now. Walu ngoa wale langi ngoa au ka ko wale fa male fe kala nga Yesu e pe ya nga pongoa e fa pe ngale po le fa tali li sitianga ai ma losi le corruption. In the midst of an environment, community, a nation that is full of corruption. Longa tolu. Melonga kolwa tupul generation na noa polo time malongo mai full of violence. Koi fo ia la fa yupo se full maltas. Wale anga lava laulangi I luma o le atua. Corrupt. Ma ua tumu laulangi sawa. Yeah. And the earth was filled with violence. The earth was filled with violence, or sawa, but violence simply means lawlessness. Reckless living, living without self-control. Fasotangata. Ngaoi. Aola lianga sala. Yo suainga fasainga. Violence. Tala winga melea. Wa pule al tangata ilongo langa. Wa ola oi amana tuwa makufor kemilia. Ele ia se kula fongo wa maia. Kwa oso mar kula fongo skemio sko ingo mosi. Aola kemilia.
wa halu fa solo ato tangata sia wa entere la langi lang salanga mafo maya kama eva so solo mai lo fa ngawa kaino o kaile amio le anga o tangata ai fai mai male upor kuspoya ko verse 8 lewa uma o kala le kuo mei le violence male corruption o tangata male evil mafafongo o tangata ai self eval parts inga wa uma mele anga ngafai o tangata ai saua il kala le tu but Noah found grace in the eyes of the Lord. Wow. Fa kafales kama fai ole mel kurimi la ke kelo ki fa longo yai ko fa kafales kama fai e mai ole mel corrupt male violence e mai or kamala failes kama e au ma fonga ke moema oema e alu ka vale ma fai o sa o ma fonga pe ngai e se amenga ke ma fa yai amene ele nga kama foi amene ole foi la mal totelo e se la ke sa fai mai e se o me ngai fika mai ole tanga le ma fa me ai le fa kali ma le fale ole tanga ma fa le anga le ngau so kwa oi intentions ke ma fa plans me le anga yo ke lo kwa oi ma fa le anga inga lo kwa oi fa marka la ko spayo fa mai nga o me ma fa wi no ko winga imagine every single day nga le ala fa ang sala ala fa amio le anga ala fa ku pai pa amene ala amio le anga le mela ma fa ya ma fa se me ma wisang me it's all corruption ma fa se me fa penga ia okia o wala o continually if my oaso uma ngale ma fa le anga ai sau mal kala ku spoia inga ua le me fa makala mai asau pa Noah found grace in the eyes of the Lord. Fasili Lord kayaongi how this man fair kamalo le well how he was highly favored well upulole grace means favor ua lo fainga o ele akua mana tu mai fa fonga merka ko usu we are all created by God elo tato uma ele favor le akua nga faya uma tangata ele atua elo tangata uma yela le mele ka kalongol kaya ngai ole meka ole grace ole akua ilu ela va ku kia nga le korua kia kalongol mal ku spoya i nga mafu ai nga la nga lo fangia le akua ka malo le tama e mga umia fo e ma a fa nga faya le akua ya ngoa e faya fo ye le akua ya oi amen ai na fa longo fa poi va le ki ai kolua me nga le fa mtala taitas fa poi va fa ka mai fa mole ma o le tala le nei anoa o noa tangata tonu ia ma le sao ie tupulanga maia sa la fewa i o le atua manoa ia wa fa fonga la ye la fa mtala taitas me nga ko. This is the genealogy of Noah. Noah was a just man. Not my word, God's word. Longalua, perfect in his generation. Lonatolu, he walked with God. Wow. Muamua. Noah was a just man. Fa fe nga ola ka maloa le faio le amio kongo le akua maola mole akua in the midst of a generation makua corrupt kangaka. Evil intentions, violence, lawlessness. Ave Marcus Paia, Noah is a just man. Tangata miotonu. Longa winga, ele corrupt Noah. He's a man of integrity, faithful man, morally pure, has a sound judgment. He did the right thing before the Lord. Ngaya faya le miotonu ilumbo le atua, ngaya savali iyala le atua. Listen, fathers in the house. Why? Integrity. If I'm aongi le loko, if I le miotonu, mamale olanga, sao nga fai unga fai. Makele faya se me makanga ilumbo le atua. Tama ole kaya ngai ko kirkilo yang menga faya la miotonu ele ngato le miotonu ilumo le tua au le miotonu ia me fai le ngaluenga le kalesia o la fanga mo lo ainga amene fai la mioko awar miloa amene awar fa pio just man
Longa lua. Perfect in his generation. Perfect in his. Sao le amio le nga wa kupulanga verse 9. No winga. No evil intention in his heart. Kamalole. Ele songa mafafonga fengale abe mafause mele yanga ele stangata. He never planned evil against his neighbor. He never think of evil towards other people. Meaning, Noah is a man of good character. He's a man of godly character. A man of good reputation. Na falongo mai. Ele leilo character. Ko ka ulele ya tangata. Mga ko mai lawe. Ale leilo character. E ka ulele ya tangata. Ale anga character. Ele anga reputation. I remember a long time ago, but fito to sanga. Loke mana tua launga pa sepi, loke mana tua manguia lokoi. E o merke me loke mana tua pas. Perkala sepi nga fai nga launga le pur fape. Polea le leo lo vala winga male fa nga inga o le ku marke leo me alofa nga yawe. Ale anga la amio. Ale anga lo character. Ele fi le ku yawe. La asha out of a character o lo loto e fa nga uma ye me uma amene. Le menga mo foi kongu yawe. Ki kaukala mai ke fiu ke la fi e lo le asha mana tua le mele loto e tau tala mai le ngutu amene. What is in your heart? The mouth speaks. Ele mfanga la fi. E lo le leia ele kua. Menga le ka u le mele va ai la wa mio amene. O ko lo le se senga menga le se ka vika ma saulo. O saulo e pa le reputation. O le king. Wala se fa unga, wala se malo le kua, ala mawa ya Samuelu. Ma sai male of kalor ka malo. Papola bai. Famele kala Samuelu, wala se me ma oi wala se, famele kala ka malo Saulo, ka ola se fa ma malu wa u lumo le mu. Reputation. Ola mawa yo kofinga, I am a king, nga fa uwa wala tupu. O hawe ka ala mawa kofinga ayaka vika. Ele ikea ka vika lumo le kua ngame o kofi amene. Ngama kwa fako ese makangi ka vika ile kwa malanta talo le tua awengi ave seinga o Leauma awengi ave seinga lo nga pa ia mai atau. He is the man of character. He cares about his character. Why? Your character is what God knows about you. Reputation is what people think about you. Character. Tama pa kai kayo nga luenga kai kayo ainga meso kai kayo o ministry meso ka ko umane kayo fa longo le ka u le mele. Wailo character. Yang oleh amio mai oleh intentional lokor kamalo le. Ama kuah sila ile kuah morally kuah good reputation. Good character. Esa olang attitude ilu mo le kuah. Wailo loko. O makuar kala kamalo poto tu spaia. The wisest man on the Bible. Mai Solomonga ya sili ngole lo ingo lo loko. Mai lo ingo lo fala lo bakupe lo aingo lo fangau lo me umba. Ya sili ngole lo asya etupu mai low character. Le lo loko lang kupu mai la amio character. Lo ngai fi sila ile kuwa ya oi. Kai mi umma vai manga yo me. Ai la kulu mole kuwa brokenness. Humility. Awa kiaru mole kuwa mai la mole kuwa ngia manga fa fonga me la fam tala ungale tul famantunga. We have nothing. We came with nothing. We are favored by God. We have the grace of God. Aisha, wa alofa maya Yesu ya o ma amene. Amarikala Paulo wa fili maliu a otato wanga salapea. It's all by the grace of God. Long na tolu. The Bible says Noah walked with God. Wan makaukiyo le mea ekele. Mangala fewa yo le atua manoa. He is a man of relationship. He honors God. He shows total obedience to the instructions given by God. Measurements. If you pokor samo amene. Ele ofimang ko falo kelele bea. Amai sale exact measurements. Oh, le kelele, o le mile, o le lokole, faura.
Ele ai masakala ko spaya. Ona toe sui ai le ngore lau kelo le va. Fai let's go inga anga o e ke suia le mea. E ke suia langa ko kele lo ainga le o me fa kanga. What a man. He walked with God, talked to obedience to the voice of God. Fe e lo ano le tua afekalaya e fai al kamalo le. Ole me maka ukia la peka ko fa makara kusinga wa saule lolo. Now we all know the story. The Bible says inga wa uma mangu matangata mga le ko avalu la ingonoa. Fa Markus paia ona tapuni ai le no. Oya? Oinga kapungia le va. Kapungia le ele kapungia e ngoa. Le wali ia fa ka ia le skitangi. Ke lo ngor ke mi ngore le wali inga. E mo kingo ko feola asia. E fe e ko pe mes ko ngo ko kala le mu ko le va fa mole. Kala ko va ya kuska mo haini dale le fa ola inga le. Alo fa ko va fe ausi. Ka mole ka kala le va ka kala fe ko look at la drum mama le lembo fa ka kala ku ya fa mole. The Bible says nga umma and God closed the door. Onga kapungi ai le ku fa ko. The challenge for all the fathers in the house, choose to do what is just before the Lord. Do the right thing and live right. Longalua, tama, build your godly character. Character is what God knows about you. Reputation is what people think about you. Wailawa miu. Ilolo ko finga fa fonga ba kamari kaya. Po le afolo ko finga le as an evangelist le kale ileva ai ngata o le evangelist. Al sisila mai le ko lo character o me pisinga ka we fa penga foi oi. Awe ke mau le coffee. To not become, coffee oriented. E ke ma fa ngal coffee. Aki nga me amen. We are all servants in the eyes of God. Build your godly character. Choose to walk with God daily. Fili lo loko yaso umai kirua fewa ile tua. Ewe nga fale kongu kele o kaimio kele mafuka ele aso. I hardly read your word. I hardly pray. I hardly seek your face. I ono la upurta yaone. Refresh me to restore lo loto. Tate fewa yaso umolo uolanga. The blessings of your ministry is a result of success of your relationship with God. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. All the fathers in the house, the Mauma Lava Tonal Fale, Saidi Masono Fang Illuminate, or Tato of a Nolan, La Feltato Talo Fabto. I believe the man, the father of the house, or Tamar Fale, the last word Sumaya Sepi, or Stato Oyo, Fahu Ursua Ulunga Ona Letu. Let's pray this morning. I find a fire letu a yano, if I fought ye letu a yai. Stay in your presence. Thank you, Jesus. O estama, peso to finga pele ai sumai. He did it to Noah. He can do it for you. Al tayau le imana ye te tua oe. Bai luma aftanga, is your relationship with God is still there? O lata luma aftanga malautama. Ona mera nai te tua le tayau le mai fa mo lalo i lautama. Afe ufa apisio i te leo mera le ainga o le ngaluenga. Sometimes I'm busy for a man a lot. I want a relationship with Leaupepe. All the time, la velta to talo fab to atulo loto si olima. Stay in your presence. Thank you, Jesus. Staying in your presence. Thank you, Jesus. Now loto le grace there. But Noah found favor, grace with God. Walau fangia, te leo na au putama,
Alofangia o ele atua. He's a just man, perfect in his generation. Never practiced corruption. He lived a holy life for God. He knows how to separate himself from the world out there. And he walked with God every single day. Thank you, Jesus. How lovely. See only all the fathers in the house. Oh, how lovely is your dwelling place. See only my Lord, the fathers of the father of all the fathers. Oh, you're the tamao mararangi. Step by step. Nalo fangia le tua noa. Fire le tua ya o le tayao le. Thank you, Jesus. Ele fai no tangata le tua is not a respecter of a person. Hallelujah. How lovely is your dwelling. Fili sabavali male tua. Choose to walk side by side with God. It's a relationship, not religion. It's a relationship, not religion. He's your father. He loves you. How lovely. Surrender yourself to him. Fire is out there, lo tabale le tao. Fama una lo falo loto. Le se me wa fe yo le upo le tu le ya so matato uma. Fama walalo is about brokenness before the Lord. Humility before God. Amen. Yes. Yes. Le tua. Oh una ia. Oh una ia. O tabayo na luega. Yes, Jesus. Hallelujah. Release your mercy and grace. Have your grace and mercy upon each and every one of us. We cry out for mercy. We cry out for your favor. Oh yes, Lord. Cry out to him. One more time. One more time. Oh, yes. Mercy, grace, favor of God. Release your favor, Lord. Oh, through Jesus Christ. Hallelujah. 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 Bless your sons and daughters in the house. It's about bless them, bless them, bless them, Lord. Yes. From glory to glory. From glory to glory, I see your face. Your strength is all I embrace. Sila ilunga uliman me le tuai. Awala vete masol salo. Le tua. O ana le upu le tai au le nei. O noa na whewha i ma oe. Na mafuta ia oe, na ola mo oe, na usai ia te oe, na ilofa alo, ma matau ia te o ia sa umolo na ola. Na ola whapa ia ina, ma whama ina, na nunga atu pulanga. O ios tangata na whaia la mi o tonu i o ruma. O le tai au le nei le atua, mato tutu, ma mato vava iatu ia te oe, ma se si o mato lima, mato tau tino, mato te le ma whaia. Ta ma e ala le mana lo wanganga pa ia, fe soa soani mai. We pray for mercy and grace. Release your favor upon all the fathers in the house this morning. Le atua a faina e faia ia noa e te faia fo i o tamau ma le fale nei. E te faia fo i o ona nei. You are not a respecter of a person. E leo stangata e atua e sui lo ma fau. E leo foi se atua e pelongia I matou. Ai fola te fa manuia. Ai feta lai te fa tanuina. O le tae ana nei ma to vala fa toa. May your favor, your favor, your favor, your favor and your grace release upon your sons, release upon the leaders, release upon the leaders of the house. You release ilungo tabauma. Today, this day, ia fire tu sabalang fatalaina na lua feai manoa.
Lai alo fangia noa. Ia whamanuia ia I lātou. Whamanuia I tamauma le atua. Le taitainga o lātou a inga, taitainga o ministry, ai maiso numa fioanga. Ai maiso le atua le ministry, te tonu le ngaluenga, ai maiso lawe kālesia nei. Mātou talo whaapitoa tu nā atu le wauna, te maa le whale, sunga ia sepi. Le atua, we pray for wisdom, understanding, revelations. We pray for the fullness of Jesus Christ. Mātou wau le tupu ato tō ke miso. E ala le mana lo nganga pa ia I lunga la wauna. Ai maiso le hesa protection I lunga ia I la ua ma le whaletua. Ai maiso le whanau. Pui pui le wala au. Pui pui le whangaina ma lau whaunga I lunga la wauna. E tai ia I le atua le ngaluenga e tusa ma le wala au e wala au ina I la ua. So say me tula ia I made the fire and the anointing and the presence of God manifest for his life. Ina ia ola ma manuia le kalesia ma whawhanga le lafu ma moe. Ma manuia le atua ia I la ua. The glory, the honor, and the praises goes back to you. Thank you, Jesus. How lovely. Oh, how lovely. Thank you, Jesus. You're setting the pace as the Spirit leads this way. Hallelujah, how lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. Thank you, Jesus. From glory to glory, I see your face. Your strength is all I embrace. Father, we give you back all the glory and honor and praise. Thank you for speaking this morning. Thank you for speaking this morning, Lord. Thank you for speaking this morning. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search through all eternity long and find there is none like you. There is none like you, Jesus. There is none like you. See, I only my little come on, church. No one else and declare that there's no one like our God. I can search through all eternity long and find there is none like you. And I will pray. And I will praise your name, Lord. I praise your name, and I will lift you up forever. See, I only my little one say, I praise your name. And I will praise your name, Lord. I praise your name, and I will lift you up forever. Thank you, Father, for speaking to us this morning. The Manuia, our owner, the Fafenga, Sanging, Fafitaimolo, Upulinataya. Thank you for speaking, Lord. Thank you for all that you have said this morning.
We shall gladly receive your word this morning. Tamasi olima Fe'etau to I receive your word this morning. Thank you. May your name be glorified. Fa'amanuia lau au na malfaletua. Fa'auau le atua lo matango fie lo vala auina. Fa'amanuia itama umma le nei tai au. Maise tama umma le lalangi maise le nei atunu mato te no foi. Fa'amanuia se o mato tama apostolo. Touta aloali palitina ya palolo. Fo ia levi inga ya te oe whaamanuia sunga suita itai ya leuli loi whaafitai lea tua mo mātou taitai ma walunga lava sovi inga ya whaafitai ya oe lea tua. Hallelujah, Jesus. And God's people will shout. Please give somebody a hug.